Parey in leka sa bann dernyen zour, ankor ozordi se 12yenm Zwe Lafrik ki pou demar nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pou swiv. Kont meday Sesel kot sa Zwe kontinantal ki pe fer Marok i reste touzour kat, sa apre ki ozordi Clementina Agricole, lot lespwar meday pour Sesel, pa'n reisi ranport okenn meday dan konpetisyon lev pwa. Clementina ti an aksyon dan kategori 59 kilo. La dan rezilta ki pa ankor vin ofisyel, i pou lev li 75 kilo dan snatch e apre dan clean and jerk i pou lev li 95, pour li fini avek en total 170 kilo, ki pa'n ase pour donn li en plas lo podyonm, i fini katriyenm. E lot lifter Seselwa ki pou an aksyon ozordi i Rick Confiance. Rick li dan kategori 73 kilo e i ekspekte konmans konpetisyon apartir 9 er diswar. Antretan, lot medaye lor 10yenm Zwe de Zil, Stephen Bacchus, li pou an aksyon Vandredi dan kategori 102 kilo. Me antretan dan atletik, i annan Natasha Chetty ki'n an aksyon dan sot an oter, me ziska ler nou napa son rezilta. Me pour retourn lo lazournen yer, Dylan Sikobo ek Shari Dodin pa'n reisi kalifye final 100 met. Dan semifinal, Dylan pou fini dan sizyenm pozisyon avek letan 10.80 segonn, tandis ki Shari li ti fini wityenm avek letan 10.76 segonn. Apre dan 400 met, Stefano Bibi i fini senkyenm avek letan 49.04 segonn, ki fer i pa'n kalifye semifinal. E dan volleyball, yer Sesel i perdi zot trwazyenm e dernyen match Group A 3-1 kont Botswana. Set skor ti 16-25, 25-22, 18-25 e 20-25. Sa i fer ki Sesel in fini katriyenm dan sa group avek 2 pwen, kot dan trwa match zot in konn en viktwar ek de defet. Sesel pou aprezan zwe match klasman pour senkyenm ek sizyenm pozisyon demen, e sa pou kont Senegal. Nou reste touzour avek sa Zwe Lafrik menm, zenn nazer Seselwa Felicity Passon in ariv dan pei ozordi apremidi sorti Rabat, Marok, kot sa zwe pe deroule. Sa nazer talante ti pe fer son premye partisipasyon dan en tel zwe, e la son performans pa'n move ditou. I retourn Sesel avek kat meday, de lor, en larzan ek en bronz. Anfet, ziska ler, Felicity i le sel atlet pour ranport meday pandan sa 12yenm Zwe Lafrik, e pour rankontre li lo son larive ti en lakey spesyal. Sete lo vol Emirates anviron 1 er edmi apremidi ki nazer Seselwa Felicity Passon ti fer son larive dan pei sorti Rabat, Marok. Felicity, ki ti pe fer son premye partisipasyon dan 12yenm Zwe Lafrik ki zisteman pe deroule ziska le 31 Out. Pour akey li apremidi, sete Vis Prezidan Msye Vincent Meriton, PS Dennis Rose, Chairman Konsey Nasyonal pour Spor Msye Eddie Micock, parmi lezot zofisye spor e byensir son fanmir. En lakey spesyal pour sa atlet, parski apre sikse dan 10yenm Zwe de Zil, sa zenn nazer i fer zoli performans dan sa 12yenm edisyon Zwe Lafrik. Apre dernyen levennman dan konpetisyon naze ki'n zisteman terminen Sanmdi swar, Felicity ti reisi ranport kat meday an total, sa i de meday lor, en larzan e en bronz. Mon ti vreman kontan. Sa premye meday, mon ti konnen ti pou tough pour gannyen. Mon ti konnen mon ti pou lo podyonm selman, mon pa ti konnen si mon ti kapab ganny sa lor. Selman mon esey mon mye and everything worked out well, so I was happy. Oh, katriyenm actually ti pli en pli bon feeling pour mwan. Ti pli emosyonnel akoz ler mon get sa video, preski mon perdi sa lor, e osi ti dernyen, mon ti fatige. Mon ti konnen ti pli tough event pour mwan ganny sa lor. So, mon ti vreman kontan, wi. Lo son kote, Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki gouvernman, atraver Konsey Nasyonal pour Spor, pou donn sa zenn nazer sipor pour li akonpli bokou plis ki sa. Well, i deza annan striktir ki'n ganny met an plas atraver Komite Olenpik, atraver bann lezot mwayen sipor ki NSC i bezwen mete pour kapab pous li, pour li kapab ariv kot son rev i arive. Ziska prezan, Felicity Passon i le sel atlet Seselwa pour ranport okenn meday dan sa 12yenm edisyon Zwe Lafrik ki zisteman ankor pe deroule ziska le 31 Out. Apard meday, Passon in osi etabli de rekord nasyonal dan levennman 50 met naz par ledo avek en letan 29.17 segonn, e lot rekord nasyonal ti vin atraver levennman 100 met papiyon avek letan 1 minit .061 segonn. Son bann meday i fer ki Sesel i aprezan wityenm lo tablo meday dan sa Zwe Lafrik. Felicity i vin osi premye nazer Seselwa pour ranport meday lor dan en Zwe Lafrik. Apre son larive ozordi, Passon i ekspekte kit pei Zedi pour Sid Afrik, kot i pe al swiv en lantrennman entans pour prepar li pour kalifikasyon Olenpik. Mon kit isi Zedi pour mwan al konmans mon training Sid Afrik. La i pou full on intense, 3, 4 mwan zis training avan fer konpetisyon. So hopefully, wi, tou keksoz i al byen, mon pou train hard, byensir. Be yeah, mon pou kontinyen travay. Ankor enn fwa, nou a dir gro felisitasyon Felicity Passon. E nou reste touzour avek sports nasyonal lo kote Lafrik menm. Se bann zenn atlet sorti Angola ki'n domin premye lazournen Optimis dan sanpyona Lafrik, kot la i annan partisipasyon wit pei. Antretan, nou bann konpetiter lokal i ankor pe rod zot pwen for e zot krwar ki zot pou donn bann meyer performans anmezir ki sa sanpyona i kontinyen. Ver 11 er bomaten, sa bann zenn konpetiter dan Optimis, sakenn ti pe aranz zot pti bato, fer sir ki la bann dernyen verifikasyon i enportan, lavwal i korek, lakord ti la, tou ti'n pare, e ler ki paviyon i monte, vedir la ki aprezan sa bann konpetiter i merit konmans kit sa landrwa par deryer basen naze Roche Caiman, e la al dan direksyon kot lakours pou deroule lo lakot Perseverance. 43 konpetiter sorti dan wit pei. Angola ti annan 10 partisipan, kat sorti Lafrans, enn sorti Kenya, trwa Morisyen, senk sorti Sid Afrik, kat Tinizyen, senk Mozanbiken, de sorti Latanzani e wit Seselwa. Dan premye laregat ti annan trwa lakours. Toudswit la lo depar, bann zenn sorti Angola i montre en pti pe ki zot annan lafors, e la pa ti drol pour vwar zot pe kontrol en pti pe konmansman sa lakours. Menm si dan ta senk kot la ti annan plis Angola, fodre dir la ti annan en atlet sorti Sid Afrik, e dan premye paryaz Seselwa Luka Mazorki, li i pas kot premye bwe, apepre dan 15yenm pozisyon. Ti en letan ideal, divan Vanswet pa ti tro for, me sa soley pike ti la, en parkour ase enteresan, vedir la bann konpetiter ti annan pour fer sir ki zot kapab navig byen. Donk se ti bon travay lo lapar sa bann zenn dan Optimis ki sirman donn lespwar lo spor dlo delo kot Lafrik i konsernen. E dan premye laregat, premye pour pas dan premye pozisyon, menm si ofisyelman sa pa ankor ganny anonse, i Fernando Sapano sorti Angola. Atlet ki fodre dir, mon ti'n aprann ki li pe esey tou pour li vin defann son tit. Pozisyon final pour tou le trwa lakours pou ofisyelman ganny anonse en pti pe pli tar. Rezon pour sa i akoz si i annan okenn protestasyon sorti kot nenport lekip. Rezon pour sa i akoz si i annan okenn protestasyon sorti kot nenport lekip, la komite merit asize revwar sa bann rezilta e pozisyon final. Me pour le de konpetiter fiy Seselwa, ozordi keksoz ase difisil pour zot. Ti ase oke, selman ti difisil. Akoz premye fwa mon'n sel avek sa bann marmay. Mon'n war li ti challenging, ti ase oke, mon'n kontan. E mannyer ou war ou pozisyon? Mon bezwen travay pli dir, akoz mon pa satisfe avek mon rezilta ozordi, so mon pe hope pour pli bon rezilta. Premye race ti ase oke, dezyenm race pa'n tro byen fer, ti en pe fatige. Selman apre ti ase oke, mon ti kapab fer en pe pli byen. E la, ekspektasyon, nou konnen i reste ankor lakours, me nou get larestan. Mon gete, i depan lo divan osi. Pour de konpetiter garson ki nou'n koz avek, sa de Seselwa in dir ki zot annan lespwar pour fer pli byen dan sa konpetisyon. It was alright. I did okay for the first one. And then the last two, I wasn't so good. It was hard, but I finished all races. Byen, pe ale sitan byen. Bezwen servi en pe mon teknik. Fer sir sorti parmi bann top 10. Lakours pe al byen. maintain the positions I've been doing right now. Wi, en pe, wi. Mon a sey lager, sey tou mon mye. Dezyenm lazournen sa sanpyona Lafrik pour Optimis pou fer demen Merkredi e pou konmans midi. Kit lanmer, nou vin lo later aprezan, kot la nou vwar foutbol dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Pointe Larue Bazar Brothers i bat Mont Fleuri 4 gol lo 1. Demen pou napa aksyon foutbol dezyenm divizyon, me plito lig premye divizyon ki pou demare, kot la 5h30 Stad Linite, Saint Louis pou zwe kont Victoria City. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.